үтүгүннен сага сире бүгүн опторуннук аксынни агыз күнэ эфирге хиги тетим час берини. Көрөгөт бүгүн опторуннук болан биги кем кихитин ыңран олоробут студия өтүгөр. Бигиха агас эфирге режиссёрдар Мария Новгородова, онна Ольга Степанова тенне студия хигер ытачы Туяр Андреева үлөбетин сагалыбыт. Бир час устата радиондан бигини истегет онна көк экраннан эмие көрөгөт биги студияга бар телефоннар бит 32006616 онна 32116616 WhatsApp номер битеме билер 96614400 агагонагыз 10 агыз. Билиңи кемге сатабыллах мындыр саналах жылурдах кии олугу камсатар бүгүн беги студия бытыгар каңалас улуугун бир кере айылгалах Иланка туристическая база салаячыта Третьякова Оксана Алексеевна ылдытыр үтө күндөн Оксана Алексеевна үтө күндөн. Ота сага сиргер бу катыламма жекти кере көстүлө карыстанар ытык сир элбек бу маннык сирдер жон бихире билин бихиге олоктоктор эре болбатах кели жон бихире билин эмиялалар бихига бу келиңге сылларга араз дойдулардан таздыр дойдулардан туристтар келе бара тураллар ди. Онотон биһиги билен турар кинлер Аксаанара Элбирин туһугар республикага бу маннык кини тардар проекттары турбазалары үлелетер сорук пуппаллага ди олуктагы жаннар. Аха, жакеп сетивитен сагалыкка эн бэнг тускунан истечер битигер карачер битигер биленнер. Кантан каннак кимтен киннак кигини. Отто мен эме бу каңалас улугуттан титары дендерим неттен отон оннотерен лап кейм. Бен булана эбилин корак колоробут. Келгеним бала орто калма сылгытарттан Третьяков Степан Алексеевич. Тет ологолок бут. Бару жолу хан олор. Улатан уже атактыргар туран эрелдер деп курдук. Так оттон бу титарыттан билеп пикедил. Титарыга осколону битерем барам Новосибирскийге гэнем ал кергемин гытта. Кол бахаммыт. Орто калымага тиен хетте хылылар болбут. Онда тыгынчы 994 жылда кыманды көгүн келем баран. Сака бул көхү бел үлелем баран же ипи арылланмын арыянбыт туспа бар болбут. Сөп же ити олатен быдан набыт же бээжи алаган арыйбытын. Раппыт же. О, 2012 жылдан же. Атан 10 жыл болбут. Атан 10 жыл болбут. Быйыл 10 жыл болар. Оны жаттан бу тогу чолан Иланка сирин уотун тугун таба көрөнгөн бу тухара инникелеген ото билеңин ду хаяңы ду тух санаттан маннар ерганым. Ото ого жаптаттан урут биле сол хогуттан бу гүнэктакка. Бүгүн яктакта моторголорум титарыга барар эдип. Олонно баран ниханте каялар көрөн. Биле Иланга артыктар эми каттарын олорун эми айылгатын көрөгөн бул. Алата эги бүгүн яктактан айынныгыт булга ди. Ротон алныгыт. Олонно ол баран ниханте каялар көрөр эдип. Отно постоянно биле көрөр сире таптыр сирбеп. Иланга каяларын ди. Олесно онначе сол ол хагана Иланкар жери тиерети болла. Олесно на Иланкага ол биле урут-уруккуттан туристтер биле биетер битти дикари деп курд. Олар келер жан бейте тиен сыннанар. Олар келер этлер урут-уруккуттан таптыр сирдилери сиддерете балыктыр сыннанар хиддерет. Оны ол көрөмүн ол үчүгө сирдем. Отан бу сагалыргар тога бит устуктары ин көсүбүтүңдү холовора бу сирин уотун ыларга да. Отан маңнай доктор бутура анна. 11 жылга мен маңнай эти ипарьер бар баланы министерство предпринимательствога тиен как открыть своё дело деген үйрөмөтүм. Боско. Олонно бизнес планын кайда оңорурго мен үйрөп бүтүрө. Ол кенттен же олоннун теректенин мен я уже ип кайда битиген арыйбыт. Же онно каятаган дечегана. Бороо балаңын арыян көрдүң, онтуган оттон хин. Отон маңнай, конечно, ага, Иланкага ол мен арыяр бир 2012 жылда токтоп калды. Отон бар эти үйе музей. Ну, биле чөйдү гүлөлөбөт эди. А так мен эти берекке бала мен эре бар эдим. Ол токта агасын биле.
тухта тытыллыва тахирете валла. Сырдах корсун кехевиккенге. Эти музей детинге үхэт чагына иланка бейдин бу урут жамнар олор бут оқсы бітсердері валла. Илан кылгасты кэпсэра историятын? Илан кылгасты бу былыргы почтовый тракт болыр. Ол баланы тыгынчагы сөз. Вот тут дед Сулахка Николай Первый укаганан аллы бутту. Станция болыр. Он на олбы Соколовы, Голоковтар, Бурнашовтар, эти Магнехагалавы джаннар, эти киннер болалар. Олынан тоқтаннар, эти олықтақтыр бейлергер тоқ музей арибуттар, Чөйбай. Нахачай музей, мен көр бүтіме. Ол музейттін Чөйбайды өлелер еді. Он тебе уже умолан уже хеблин кахай надо ухти курдук тура. Он там туристар бар дахтарна хембир кораллера випатта билин. А то хеблин балана на Ариносов Сергей Кузьмич туганан на Ариан. Ага, на Ариан мат киниттен кумилам. Косер гутта кадеч чона. Кадреч бит. А то чё байо история лах деревне. Он начал в музейный экспонатор Эльбек Пайлер, который кептирил интригни. Ото бу Иланкага билин кеме бит олорду? Иланкага билин ага якки олорду, үс ыл бар бит. Бу кыхынаттыгыр? Кыхынаттыгыр. Кыстыгыр. Онтан жа хайынаттыгыр Эльбек Кихараха галера болады? Хайынаттыгыр жа кихибаты болар. Онна спортивный лагер бар, боксердер деннера олор. Онна урутатын че бу тух иннене. Тоо эпидемия тоо иннене студенттер келен практика бараллар эте анан анар келбек кий бар болач. Оны хеблин эме мен аннынан аттыбынан эме турбазалар алыннылар где-то икки эби эсе турбаза бар. Ачаны бар тохолбан үс турбаза бүгүнкү күн үлөлөр болгон ди. Үс турбаза ото кеннер хеблин пока хайыныгар үлөлөр онто. Сайынары. Сайынары жагылар бар болду. Ага. Сеп, онтан же бу эти эттин диян ан бастан мен бу өрүс бергер толуксуйдан деп ата токто хох эргер. Анна тият таган же бу олок тиян келин анна тугуннугуна ан бастыгыннан. Же маңнай болланы бихе биле мен убай бир ол хагына масына бут со. Убай бир алок иланга ширала бардым ден ал убай бун күчпүнөн элге барам бут. Маңнай те каялар, те тас каялар хагланылар гатемет сир манык сирахатам деген бу сиребин лабын жетам. Онтан келин бала земельнеге бараммын ип бутум алоктаганы ол сир занятый деннер комата эспиттер. Онтан же мен иккеген барам баранистак бына убайым ромна же мен сирбер. Олок бартып көк от үйнер сиргер көрөмө кай бу чөй байхере бит. Бу манна отты кирергер чугас ен бу сирелыкка ен ичи сире болуп. Же ол кенеттен ол кенеттен аны булана ол кенетте мала бир мен Елизавета Егоровна ген жөгөлөгөтүм. Ол кенет эттеге же маңнай унакка ахыр хериттен аракпат кихи үстө хырден ачык кафета тут детали. Ол ген ол түркөн банды материал атылган кредит алган материал атылган эме убайдардын браттардын бар түмөн мен бир суббота баскыгыня тутагат кен маңнай токтоотуп онуку мала ол тугум кафем почти эки неделени бы тутулубуд ону тутуу дени билбек ке кала атам ана бар ол эки күнгө түргөн майды тута бийим ди ана тези кафены истечер бит көрөчөр бит көрө олоралар э көрөчөр бит же бу кафеттен сагалан иланка турбаза үлөтө камнаа сайттан бардага ди эти кафега хибега теме олорогот Учинна же олорор эти бит, на же были дюннору принимайдир эти. Маңнай болан эти дейлер хоқтаргар палатканнан. Барыта были туризм. Ол ханаттын, хайдар туризм дене ол үшейдік улаханник билбет боламын. Хайда бартын ұсқабайда ханыр эти. Онна манна біле пикадылы, наха бұл біліңі біреме көрдік хайда лиет туризм хақайр егер. Оннық боллаға дей. Олеген дюннор бұтта, туристтар бұтта улаханник требованиялар егін көрді. Онотон сударство даганы өттүттөн көмө колбара билингини кеттенген көрдөккө хугун кереде болади онага. Ол инне почти хугун. Эм бен эттин деди кредит ыламмын колбара туттаммын сагалабыдым деген. Аха. Сеп
Жараттон, Опсайнан бу маннык туристической бизнеска да сүрүнө деген тууга биде. Эң колвура лок туга хохатам маккан. Туга хохтя. Ичен самый бияка болна проблема бу ичен транспорт услугат. Например, ичен жону тейи та. Ичен автобус тохтур баллакна почти биян бирген ичен тохпар автобус парта любит. Онтон же были камнаска, тоқан, тон бебер қасары кыры бірген қалағы. Ота бұл қолвыра білген чаханайдар таксиннан жарықтанар жан нағал бақтар де. Тоқо күхалға тоққа қатар деген ханығыны? Ота үші күхалға бұд маңай солғады. Онта әбінен бұл күн яқтаққа дере уже асфальт келді. Онын жан бұл ғыттан хан сыналарын үддеппеттері болу денеріне бін. Бастығы клиенттерге айтуын да айтпағады. Маңдағы клиенттерім болай, екеуі семейнай пара келген деп тұр. Үшінде бұл қартысқа балалары болу. Аха, білген бір режиссерді көрдірі оға? Оны бұл жән аттырын өтіпін, ол қартысқаға жа маңдағы келген. Бұл балалар да? Бұл түйәттәрі. Әдер қалылар бұл ақ? Әдер, аха, аңырды. Оғаларды ақтырды, өбәдер саңа білсе әдер жанырды. О, иккенер келбіттер. Бағар бұқартысқаны көріндер бәйлерін білі яқтыр әді. Олы палаткалар, жеделер оныларға дүнік палаткалар тұралар әді. Сөп. Жәрі бастықы кілгеннәрі бігі білі біт көрді бүт. Жәрі оныттан, бұ жа күн бүгінді, бұ әйеқа туық үңі бары олтығынан. Қас жиелі ақыты отта ақыты, сайын өттігір әйе қас жиеға туристерің ұрағыты, оныттан білінгі өлі ағатқы Сайынғы түгер оттан бейхақа болуына сүтбе бір месті болуық, оларда бесте бар. Икке болуына бесте алталы местілі, бір әттілі, оны икке білі параларға, тоқтарға ден иккелі местілі ағы иккеден оңын бұд. Онтан әхе білен бұла бұ күхінің ағылын әрәбіт, ат ағылыны бұд тек. Оны бұ икке күхіні жетіп бұдттан әйте бірін ұспейден тұтты бұд. Отчығына білген бір күхіні же ұлыққа кейді. Оны че сағын ұжы келдер емек кестеді. Сөп. Оны тұн бұ жеттен ұраты қолыбыра білген күхіні түгір туристар бардықтырына әйге туық оңын оңыр оғды. Оны че шөй бай ұйытны бәлі, бәм бәлі. Болі домашні уют оңыр ғатамын, оңыр бұдым. Тұға сәрін әйгәдінде құрдықта? Онына бұллана жеттігір бұлла сұр оңырды бұд. Онына оғын бұған. Жәрі бігі реклама тұқты бұд, білген ол көнтен үсі салғы кәсет еқпет көнді бағыттыр. Әчербет, көрі әчербет, беревітін салғы ғытабыт бүгін бігі кем кейті беревітігер ғылжыттыр қаңылас ұлуғын бір самай кәрі айылғалақ иланқа туристиске база салай ачыта Третьякова Оксана Алексеевна. Кәпсетевітін салғы бұд жәбілген бұ иланқа тұр база сайынғы түгер 5 және оту үлелетен олар бұд боллағына білген жа күхіңі бұ білген ақсыны еттен боллаға де, еге күхіңі және үліға келдердегі жаманна қас кейі олар ұруй, түйен сөбүй, сығыналар ғыт қайдағай. Бұтын бейі жебітер боллағына біле, наға әлбек кейінесі ме хатабаты бұд, барты біле алты кейіға ұруымны түбәргіні. Оны туық дек қауи. Оттан ече оғыларда айын кәлдіктеріне 9-10-шықы кейгіл баты яғын сөп. Аға, режиссер бігіға бағалысты тек үхіңі же тас көстетін, іс көстетін бағалысты көрдірігір. Аға, жәрі, бұ үхіңі же біт бұғарды, алты местелігі же. Сөп. Оттыр ұқтау қаңын әбітті? Оттыр ұқтау. Сөп. Отта әбілін пака болғаны темір ұқы тұрорды бұд. Атак хайынығыр болғаны Өтші оны бөлі біле дамашын ұйыт болуға. Оның әй, жан оттан білген ұқық түйін істектерін, бұ сібеғе салғыннан түйін ұқтарында күхіңі иланқаны өліөні әбәні көрін. Ота балықты ұқтарын әген сөпті? Аға, че иланқанынан еші үші балықтыр шеддер балылар, оны балықсыттыр таптан ғынгер шеддер. Ол оның келенлер балықты ұқтарын сөп.
онна беле кедле хебле хангадил кентен ке алларанам беле сола халланнагана уже Ленский стол баяннер болуктара. Она келе бара эме кирен иттен чайдан ахыктан сөптие. Эйха оттон эн бэн ити үттер чайдар диас тахтылар шашлыгын атылан беле кедле жону кассерогана бересхи гынатылык бутити. Онотон мантан урата хека банник бар буллади. Это банник бар, но хиблин кыгыныгар кайдара тымны демин на хаулелеп бэп. Улелебетте. А так сахын уже марта нен уже улелеп. Ага. Онатын бу сертификат тухынан кэпсиэк кади истэчэр бидигар курачэр? Бу сертификат бола на ханга жыллага сертификат. Бу уапсай бола 12 тэнча. Декабрь 15-тен январь агыгар дир. Брахалик тарылан. Бу 12 тэнчага бола кирэр. Например, сертификата хок атлахар боллах, это сертификаты хок келер боллах, тар 12 тыгынча болар, ол үрдюненесе дополнительно те алты кейттен элбаке келер болла, уже оларгы дополнительно хачы көрілдер боллади. Оттан бұ сертификаты бұт жыннар, уже туды төлөбекке, уже барты кирен тұрар. Очоғына ордук тоха битті, барыстақ болар битті? Сертификат ордук барыстақ болар. Сөп. Ота бұ сертификаттары қантан ұйытан қаян атылғалары? Бұ сертификаты болланы бұ администратор, это мехаз оның оқтырын сөп, үті телефонның. Оны тұны хеге бәғат инстаграм сирейді қатты тур илан қаден атта. Тур илан қаден инстаграм. Тур илан қаден сұр үйоқтырын сөп болғады. Бар. Ага. Сөбдер оннатон эйгиттен мантен ыйдық барабын бұ опсанан туристический бизнес сайдыдыгар содарысты бөссі тоқ көмені оңырары болар үшой болу дей. Өтті әбілін министерство предпринимательства үлі бәртін ұйты тұрар бұ, отын үлі бәрі бара тұрар. Оны маңнай хақылы рейін жоңы әлбек бағайы семинардар, ете өреттейлер ем балдыр. Оны олу сайы уже арайдылар бұғылағын нұттықтары. Олген хақылы рейін бұдан чапчы кеде. Оны тұн субсидиялары тұн қыралан берді. Кылларынан әлбетелері өте олар үшін бұлды. Бейіз тәчер біт көпсетеге күттіға қытын сөп, 32-00-616, 32-11-616 түлпеніні лыққары. Үтеу күнінен дұрау болар. Үтеу күнінен. Үтеу передачы болу тұра, оны мен бұл кәкке етілардақ бұл. Білген үлелігі тұл, пандемия кәмегер үлелігі. Бұл хаған делгі кейі, үнені көлесін де бұл. Хаған дел күндерігер, үнені Икісі үйтім маннық. Бұ мен қарағаны мәлтіқті көрек кейбін. Бұ дұровенің қақшақтар жоңы тоғыры ұсловия тәреғі тұқылыр оңық күсідарсыны әртебіл бар болықта. Олар бұ дұровенің қақшақтар жоңы скола бол, бақыр үлбой әбекі ұсловия тәрелікті. Пантусты бол, оң көрбек я, жарғат тоғыры турникет тұ. Оңық үйлі барар дұ, өрақанду. Раскаты үйіп қатшы әрілдері болу. Кылыбат папрос болуду. Сөп. Мақтал өсі үйді барды бейіқа соқты. Білейім пандемия кемер қайдық өләлі олар оғыды үйдеді. Оттан бейі біле дебет бір болан онын олақан біле түмсі соқ. Хем бір келер болақтар бейбейлерін білер жүрінер ұжы біле. Семьяннан бейбейлерін білер табарысты компанияннан ең келелер болады. А так, конечно, обработке ең бар табарылылар. Онна чи пандус ине өттінен әттіқ боланы чи туғ. Инвалидна коляска ген кирер гына аннар бұн кенгім мұтым, онна чи ұғынығыр пандус оңыр оқтақпын. Чи деға именно кирен. Онна чи пороқтар еме күра гына оңыр ақтадықты. Оту чағына же білен тұрар туға күра болуға де біле тақсар үттелі бітті. Аха. Сөп, бігі құттон бұ WhatsApp-ты көрі сайтылар ғытын әме берек құтын сөп, WhatsApp-ты әме білген өңі өміт көрі өкпіт сөп. Оныттон, опсайынан бұ Джон Сыңялыңын тәрігі бізніхі ден ән бәң тоқты ханатығыны. Оны қолбыр ән бәң хөбілір болаңын таллаңын деп ғайысқаны. Оттым мен біліп тілі тоқты қөбі. Жевер постоянно жыттардақ кейбін, олген біле жоны көрсірбін, ең сөбілейбін. Оннаттан біле пікірлі бұл манна, әлбе оғылағы ең боламын, оғаттырда ең боламын, оғаттыр бар, еңнеке тірек болу демін әрі бұдым.
Ага. Манна бияка иптер хеп сири туаму тухету тухагны Оксана Алексеевна девиттер Иланка олус күстях энергетикалах сири ден сурьяллар. Ага. Сири туаму тутухам бевалайте сири биннаналар барыгин бартан білік айылғаттан көрдіхін ұлбыт сирим. Онна те сирге сырдыгин келехін жуда растан білік бүткедылы. Он на мне семинар был ходил-то, эти, что бывают из кунях семинар был бы, сорта келен угор бы-то, улон на келен баранул, сирин что бывают раз поехать делать. А вот это. Он на эти сирки были покидал делерге, у той доктор на обед кидер у тялдер, на ручье халгнаг были покидал, ты ух, раз сир было на ног дендер урв были покидал, что идти у тялдер. Биякариллер сеп тюльпена лавут, эти кунен драба. Здравствуйте. Здравствуйте, Стивид. Эти манник вопрос интригир. Эти бывало мне ходили эти корот, ходили мы туда, если ходили эти балыкты, ригенджилы, тут оттуда потом багарабут. Были манники ходили туристические, были то хорды полон, но какие хантан оннок латалый, оннок вона ходяки ларди, иланка дяки оннок сидер баллар до рус котитигер. Вот бу манны кайсқаға әнбең үлелі хиқын бағарар болланды, себе мағыр дүйір. Иланкаға біліп кеткен ұлы хүбілін ұлы Иланка атын бұд сірдейін болар болланды. Ол ең ұжы сірдер барыда распреде, ұжы ұлылы бұдтар. Оны біліп кеткен ұлы сірді хоқ болды бұлы. Ата кеттен че балықтыр ең сірі көрдүйір болықытына бәғіт таптыр хіргетін. Бұлар ғытырдып болу өте білер-білер, қанан кейірі, қанан таққыр, өрс қайда барарын білен олыннар ер ордық дегені. Сөп. Жәрі, телпен ұлабыд. Дұра болырын, ұйтабыд, ағаға сәкерке. Алло, дұра болырын. Дұра болырын. Бұл ұлаққан ана ұлықтағы әриемін. Үті құлағыны білі түкігі яңтан, әті еланқаға дұлы сайыны бұға білі туақтар туризмнар кәлелерді ғынжанар, сайы. Оны білі мағақ ұнырықты кеттіден ағай баралылар. Оны кім көрірі істері, етінлік, тұр базылар бәліре, бөқтірін туқтылар да, құм-құмиялар да бәліре. Онтан бұл кеттігі яғын ені барты, мағақ ұнырықты олық, бұты қалың олық, ет қомос бөтік қалырым ағай баралылар. Сөп, дедің нәхеге туақ ерді білі оңырағы той туристтар бұдады? Мен өзі білі бәм туристтар бұны өреттім, өзі бәғі кәнеттен құмайын ген. Оны ұлақан өзі пакеттарын, мұсарнай пакеттарын беремін кейін мұсаргытын құмайын ген өзі ерді бін. Кенлер үдже бараллар? Оны бәлері үдже бараллар. Оны бәлері үдже Ама я мне крыгывай хир, ол онна мне турбазы бар, қағайын нақ. Оны өте қағайын бәді мен үрді білдіағы бітіп олар, конечно. Оны кем дағаны атын келкелен оны қамай бат. Оны туристтарге мен көрдігі мәді бәғыт кәнеттен мұсаргытын құмай аджаргыты бітіп олар. Сөп, бияқы сайты барды? Аха. Сөп, жәрі береме біт, бітер олық 5-сәрі минуті қалбыда біт, хәк бұ хорық білімне біт, ұйтылар бұн қиян көбігем. Опсанын бұ қас бидді бизнес контон әге пандемия дүкемігер хім бір ұрғаттар көрсіп болықтақыт. Хәп, ән бұ маннық түгеннерге ұрған балығын елардынан қайдақ тақсағын? Жонны біліп бікілі семьям. Жем кергенім өйір. Көмек ерек болар. Аймақтарым, жедейдерім, ұбайдарым. Бергі өремет өлән әқтарым, әме олық поддержка бөлі. Кеннер өйі білдерінен де? Кеннер өйі білдерінен барды. Аха, сөп. Клиенттердің ән қайдақ болағыны? Онына бұл саңа атын ұлжыттары бәғір қайдақтардағыны? Оты клиенттер бұл болан бігіне де WhatsApp, Instagram үттінен үші реклама күстіктік барар. Онына Были кельбит кастуристка, были внимание урдака уже, были народ тылынан баратурар была, кепсен-кепсенге. Олоннан туқтамын әлбек клиент келер. Сөп, меғар режиссерым ұйты кейрәддер, істәбет дұра боларын. Дұраға. Дұраға, істәбет. Ой. Елаңсыға сіпедекі кейдәсі туа сүйірін ғам әштіқ көрі. Оны бігі бандыр бүтін ажап ұпы тақары бүт.
Миңер күттіғаннар әсіне, олары насыпқы да тоқтамар баттат әсі берікті, күттат түхізгі. Тұр ору ди, өсі бір түлпен істеққа. Бүті күннен дара боларың? Дара Киттиян қал батта дем бап бұрыс, онна туақтені етарі кіне. Қайдақ бар яқы хөві онна. Киттиян қал батта дейін ән түгөй тағаны? Қаттарынан хирин киттиер болады, хүта сақтырна қа хүта сақтырна. Ааа, сүріп бәйді білі туақтені тәрі біткені. Аха. Ити итиктерге петтен кеби якка. Ити солу тебе хамай билеп тело проблемный вопрос пут. Ана ба болла на бо саскар да хотя аджап пута бу. Бирибит бидер алахчуга хата кылгасты. Антана оны бевит ке ити улахан ана администрация тын гытта бевит оттан үлели хаты бит ке курдук. Аха. Он ити итри итрер кутурар. Ага. Эти вопрос какой? Келме пехтен пыт 15 секунд хала дитнер күндә доктор биге бүген Иланка тур база тоһнан кәпсәтте бит эге Instagramга тур Иланка дигән киреңит ыйты бере кытын сәп керсәп кадер. Күндез тәчер бит көрәчер бит биге бери бит 2 төһмәгә сагаланна белген биге өссән тирене элҗи тақ пыт окурдык нам олуһын катырыгыттан ыңры итәче саха серен олык докторгар җиңнәх миннегез иңемтелек мөйәте таргатачы Семен Иванович Попов элҗи тыр кәпсәтивден сагалыкка Семен Иванович айхы төе күннән әҗәйген бу хата коракка кире җергән таба тутаныламмыт бүген сахавыт серен олык докторгар өссә төгөр билһиннәр бит тибе студиядар кәлә җүтен Маннык бирең өкүлгә кәләлек бит. Кәләлек кендә. Ити микрофонга чыгаһам берере. Аха. Чака сәтивитен сагалыкка бу биген нивитигәр, биге сахавыт сергәр оңһыллы бут, мип миннигәс мөт кәлән турар. Җә билген бу мөт кайдак оңһыллан тақсарын, жоңга тарганарын туһнан бигеп сәтәк битте. Семен Иванович бен 90 аттан бу мөтүнән җарык Танан сағалавық күні, онында бәң инженер өріқтәк кейбік кенде? Бәң өріқтінен инженер механик демеді. Онтын тұрым болды пенсията қамырын туыры жарық нәді күрді ғана бұттым. Конечно, ұлықын өләғам ең ұрыл баттар, оны білебін үлдейін. Бәң түгірі жарық үрбіл кейі жән ханаттан, тоқүй бәғатыр түсен мұрамын. Икі хылы бұға тоқүйден мұрамын жевекі дылы. Бир кемге телевизорга бегуші строка білдіри көрбітім. Онда тұрам болдар Татарстантан кәләннер, пішеловод жескай курскай өретелдер дейін білдіри таққа бұта. Оны көрі әттаған хасыңы тұғырсы болар мен істәт көрі әт сразу онны тейдім. Ол үндің алоқ мүйет түхінан тұқы дава қазір бұл аңын? Ору бұны мүйеттен тұқы дава тағым, ата түғыра қайысқа көрдіңір бар әті. Онтон чабара хаджақы бүлсі яқы жамбаран тей бітімде кейбе атым ұсты бұл. Анна жоқ ұскайға да? Жоқ ұскайға. Интерхерге ашылары дақтары бөт. Онтон сразу ол ступитерне лекция күрдің бол бұта. Онтон хасыңы тігар курс ағылдар дейділер. Олдыр жа. Түлі бірді, қыра, үш аңар. Чабара яқы жамбаран сразу онына тейдім. Татарстандан кәл бір шығылы Валентин Николаевич ген курсы бір өрінен мейт. Бес қонуқтағы. Ол экскурс курс болды әде, түргенлік барар курс. Ненегінен үрдінен анынан уақсай бұл әнетін білі біт. Аны тұрын болдар бір жүгей ген кенелер бияқа көмілі өйақ болдылар. Қантын ұңырығылар бұтын. Ағалан бері біт кетілер. Аны хас майыға ағалан бері біт кетілер. Проблемам олақ тоқта хуақ болы түсті. Қатшыдың төлі өтім дағына сразу әппіткен меркелер. Онын сө кәләтін кәләғыны бұрақи ескеме көрдір яқ бүт кетілер. Оны мүхерге әмінде сразу кендерге үс үйені Хакастан кәп үстім. Бүтінтін ұлаты хағылында мен мүйетінен жәрігерім бар бүтін. Ота төхі ғын алағытай қолы бұра ол сақастырын Әттен артығын жәді, бір үйе. Оны пішала пакеттен болар, оларды алтар амқа келер. Оны бәйін мұнна бәлім ұялақ болуқтақын, ол ұялар көрім бердің дағыны
көрбіттен қарайбіттен кейден бараған. Жан, таныла еті бес ылағы дәді? Еті бес ылағы рәтті көрі, ға. 16 ғылтан ылағы тағыла бұтым мен. Вот, онна, сұлттан сұл. Әлбәттен, ға, опытым мүн жұлымнан, әлбәттен, бестейінен, онынан, сүйірбелейден барамын білген, түрден ұят ерден ұлғы бұл. Түй. Оныттан бұйылғыттан ән қыстаталыр бол бұқ күнде. Урыт қолавыра әге күхін білі тымныяр кәмігер тоқтатан кәбі әрәбі кетте. Үлер түйгіт әді, да? Оттан бұн үшін онды көбірар бол бұтын басты. Күхылдар, екі хыл бар етен көрбітіп көйен табылды батаға. Хас дейін көмап олан қағалдыр әді. Оттан тұрын болды біричінетін бұхары хатамын. Уфаға анализға үйіппітім, мөппін. Оны көрем барандар институт заключені үйіппіті. Бұл ән мөтін күшіп балты бұрығына пайдавайдден. Пайдавайдден олады көхіңі кәмге үйінәйге мүнілдар мінігес сироп. Онтын мөтін ғаранты харалдар. Онтын болдар үңірі организм бір үйтмелі күстерігер сейд болдаға жи. Онтын көрті кен организм бір күрттағар ғарахан әбіт. Иннегенен көһүн кеен тора баттыр. Олын тулгактап баттыр бу. Да. Уну бәтеме туһунан технология туһунан албастар баалдар. Уну тата бакыр так бүтче. Онну көбүтте. Аха, антын билген кыз татар жон төһөл бәтени. Билген кыз бара кыз тата хатлар дигенен. Любой пчеловод ирей тәч мөттәңрин итәч кыз татар. Онтын да хайдак такара билен сакыра билген дан лохан проблема. Тоже дорогим бегать к нему тут он, иногда на он это поедал, именно на химия балдар, он чаще где-то глядан бея, его потом мунюнан, вот от бар дахна, сакарер кистер кяхтах. Жан ол колбара кистеленен биле кистатарган, от эти институт нунгуе колбара мүкүн бербир келетенгин да, колбара бен ниманы буланаллан же. Ата билене дөссө дөкөр дүйжер болуптан. Дөссө дөкөр дүйжер болуптан. Тоже тергин. Олохмандык денетер билинде кеям сок. Оннук. Аха. Жереттон бигит тобу үлөбитигер даганны магыннарга даган мөт ара хади. Эмманна тохтиган деген холбара бу кели мөтү биги хирбит дороби бетигер тухаме оксулак туу бетер биги хияк битин хөп Әбетер қаян дағаны бұ бәбіт сақабыт сіргер оңғылы бұт мөті сияқтақ бітті. Дұру бұйыптыр қайдақ жайарай, сақа жоңы көр. Өттің кияқа именні мана тұлас, мана сия дейін рекомендация бір өркілі бәт. Кім тұғатылыған қайдақ тұғаныра бәйтін жылата. Ол күнім бұрын сақа әрі үйрақтақтыр дағаны бұ аралдарын бұйытынан айылғата, бұна климата ғырақынан бұйытынан. Үнәйі бір қолыбын мен конкретті мөтетер болдақ бұна. Биологическа активностен бар үнәйіге. Антуыта атын дойды үнәйіден кенен ағар 2-3 түгіл ордық жән ағалылар. Ол аты онтын ұлылы бұд. Ол үнәйіттен ұлылы бұд мөтеме онтын қоғаны оқ болуқтақ дейін сабағаланыр әрі. Үйреті ол направлене баралик. Олықан кем... Кемдер келдіктінде үйретелдері болды, жүгіз отыру нада болдығыны бұғылар. Ата бұл беге бәбіт сақабыт сірігер мөтен ғалар бол бұтайын бір ол сүшой бұғылақ тиханды бұн тоғады тақа беге. Бұл соғыру ұдайдыттан келбіт мөттер хастаптара неген шөйді біл бәп болақ бітті. Жану әтір кек соқ, оны лабораторияры бұхарыр. Аяққынан бұры болан кірдіқіне бары менегестер. Конкретно бұл мөтті ұлың менің ұлың дұғы. Ине дейін әппеппінде. Ене тіркек соқ. Аха. Жәбілген... Не әттішіне бұғылақ. Олың дейін әтелар ғанда. Жәреттон, бұл сақа сіргер білген мөтінен жарықтанар жон нахайл бәті дей. Аха. Ол сәл бәтілер. Ән марын мейхат біккен әнтон бұл отутча кейеті әнтон білген өссі әл бәті дейін әппетінде. Ола атыттон жон сірге сөбілен жарықтан арт болуға дейін. Оның әттақсар, тоғы етерген бейін бастан ағалыр бұтыр, ғанчыра болан ағала бұп біт, ол курсы бар бұт жоннар. Онтан сұлдата әбілден бейгені көрендер жоннар тардығын әлі еті көрінгі. Бейіға төліпен бар дейтілер, өте өкінінен дұра болырың. Дұра болырың. Істәбет.
Тухата, конечно, постоянно сидге бар. Кине дигнах тухата иммунитет бауырготаян урулалир. Улатаян, отчуна, асырдат тугар, икки чайнын ложкыны кыра-кыралан, сиятақына, бұнна күнай сиятақына ол тухата бұдан эффекттақ болу. Барыты 100 грамм хемырын ойаңары хебекке хиджак. Сыйдар күрдік бол батақ болу. Оннық болуға де. Әм күрдік тұхан яққан ады. Еті бәйін әттен қолабыра әм күрдік тен, мен о реклама бұд кәлі да. Жәрі білген бігі реклама кәнттен кәпсәте бүтін өсі салғық бұд, істәтшер бет, бігі студия бұдығар әрігерін 32-00-616-та, онына 32-11-616-та. Беги нам мютин тухнан кавсетал рауд. Күндіз тәчер бет беги студия бұтыгар нам улуғын қатыргыттан ыңыры и тәчі сақасырен олық тоқтыргар жіңнәк тұқта әбілге хоқ меннегес мүті ұңырын тахарачы, тарғатачы Семен Иванович Попов ұлжыттыр. Дәрі Семен Иванович, беги дұрубияға тұхатын тұхынан кәпсіт олар бұп бұтчы. Эн манна бәйін оттан бұ күнай білін тұрар хит болықтақы мөккінінна дұрубия бар тұқ тұханы ағалар дейін әтен әдей. Әбілі күрдіғаны бұн, энергетический дағаны онына түңуден, үріден, пока ол күрдік, бұл коронавирусқа пока әмия хысталік бін бұл, иммунитет раға үлілгер бұғылақ, оны, конечно, мен әмия обследователім бұл батақпын, ғынан барын, оннық бәбінен білебін, мияқа бұлағауат үшедік жайырын. Сөп, жабу экранға бейхі көрдірін әрелер, ехі қайдөлілі қамның ғылджарғытын. Манна, ехі кем көмілі хүрі? Манна, меңі декергінім көмі болар. Сүрін көмілі әтчің олым. Атак, астылны өлетігер, соғытығын көнабын. Үрғапаппын. Үрғапаппын. Күхір бір төттірі тәрі көхілі әхмінна. Анна, үрғаны көтігір Күміғана әдейбін. Бәғіт нәхілеккетіттен тәйтші хірге бар бұллаға дейді? Бұл манна бастан бәсі егір
тугас турабын 100 километр дәрге. Онтан от игер умайбы сирге тақкар бар 1 километрге тиен баран турады. Тоқ сирге? Умайбы сирге. Ол сирге атады болды. Бахар бұл бұл сирге күчет массовайды үшейді күнер. Сәп, өйдәдім. Дерем оныттан бұл тоқа бітті. Тигейлер бұл қас бидді тигей бәйті тұспа әбәйінесті әғим болар бітті. Білі тоқтар күрдің, кымырдағастар күрдің. Кандык бу тухунан эте эмие эйге туспа олак ти. Туспа сокондар дактар. Кинлерге мютаң орагын эреден би бухалыга өйдү бит огынымырын иши хигер киддекан нук болбатак. Карап аңгат антаһтан карабулна саңаларын курдук. Уфсутту курдук кинлер эмие эбенестендер келп. Карабуллар Дегер үлхеттер, сіз бұл қомиятшылар, мөтің ұратшылар, разведчиктер. Өссөне, әлбәқтер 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 әйделері. Индік тұстығынан, білі, тұқтақта түрәбіт, күніріттен хағылан тұстыс бәйбәйінестер бараны әлдір. Негінен, үшіз қонықтырттылады кенілер үйегер таққан үлбәйбітен баралдар. Сөп, бейіға етік кепді. Өте күннен? Тоқ телефонын әтеқіт таба алыста. Ага. Беге телефоны әтеқіт са, бері бит. Ага. Амтана тоқ құддук. Атын мөттер бәғар олақ атын. Әп? Олейін қолғыра. Бәе мөте шүре демін қайғаған мұт. Әме ететерін құддук. Имы ете бұтын үрде тәрі бүт күн айы. Иккілі чайны босқанын әм құддук. Әмет бұл Сөп, мақтал. Онына болдағына жоң, ұлған мақтал бұтын тереді өтті. Мені ибана ұсқа өсі дөлеті сайынның өсі көңен істін. Дұру бені бағара бұты. Сөп, мақтал болуқтын. Жәрете, сығынатын ұйттылар, онына қанына атығыларын әтен кәбеге қабылыға дейсті әтшер бітігер. Мен бұйыл бағын әрінегер нам киоскаты бар, әрелден. Онына Алтайский травдин, эти киоска гатлы табын. Бәем керей хеддеремге тик сәрәбін. Бүкіннерге электронный площадка қалдақтақ. Сделаны Якутии дәнге. Онына магазин. Электронный балахатқа дегенде? Да. Оны қанына кейрен көрәлілері? Сделаны Якутии дәнге. Инстаграмға. Инстаграмға. Сәп, аға, өйдіңі. Жәретім, о, сөйті кейді дедетілер, жәрі, істәбет, істәйші бітін. Дұраба, өте күннен. Өте күннен. Шы ба, бейі болтыры, жә, үйтіл ақпына. Істәбет. Қалуыры, ана айын, үңірі үйтебін жет ақпына, қамттан үңіретін ұламыны, онына қайдақ сағалы бүні. Аха, жа бұл отыру бұна мен бұл әйгіттен ұйтары алыр бұтым, мен жону үйретері біккен десі. Мен күтірі жарықтан алдыр, қатырықтан екке кеге. Әйгітті алы тәсі әлбия құрдықтар. Жон хен өтден әрелдер, бұл үшігей еліңден жарықтан алдыр әбеттендер. Еннеген әндір екке үл болы жарықтан бұттары мен күтірі. Әйгітті алы тәбәлірі өрі самастайтынлы барар қияқ Олайтан кендері үйретелетіған деп қайдық сағалан, маннық бізді қарайық қабетті. Онтан тұрын болдық, қандық бұл оққа әбей жүр болады, қанды бұл кәпсәнін ұхын бұл оға, менің күтірі әбәсіка телефонмын болан тағыстаққына, подробна бұрытын кәпсия. Онны қантын ұларын қайда етерен инструкцията бар, онтан жәбейін дайсы тұқ Бұл қолбыра мүйет сібейхей дуа бәтер әргерен әрерді дейін кей қадай өкінен білген өпті. Туға бәт нема барды онны? Алла, мен мәнді конкретный нема дейін соқ. Күмекке кристаллизация дейін процесс барыр. Бұл ата қойдыр. Онтын өр бағайығы қаранез болар. Онды состояниға. Онтын бұл білінгі мүйетін бұл қойды баққы тұрыр. Біле... Қос температурада тұрғыр неген нақына жүйдік тұрар. Жүйбе қырадыс көрдік температурада ақырға тұрар. Олан нұқ құтара бүккетті. Те видеолары көрдірі тұралылар. Ота хорық мөттер мәннік олық күрджік күміскада анық болалылар жай білі. Өтік көріңге болылаға дей. Хем бірі бәйәт барияқтақ көрің. Процесс мөкке. Қолыр бігені
тымнига тут дагон 4 градустан аллара түс температура тут данда кристаллизация сагаланар. Колбору бу икки тынча хүрбе халтан бу мөтөмин төркем хекпин хөби. Мене турурам мынарай. Тө мен медицина тренен 2 жыл срок годности ген. Угу номер мөт биле условия төп төр булганы плюс 8 градуска дылы. Он төттен хүбәдлы ген. Бехосы ите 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 Иллер, да. Иллер. Семен Иванович, бу пограничный служба ветеранын бен намолаттыра тетигестерине кагардыр ебит. Быйыл эн ситиген агыс сүз кирати битнен. Он эти сделаны Якутия маркамнын үлөлөн эраган. Эти барта сүрдө ахан ситиги болгон яка. Он ото бу билеген эти кыстатарга ага жер уктук күндө катырып нелегер. Антуан хаддак болары, он хаддак табылында то охту деген этентер эркебит окуябыт. Ну, лохан үрдік сетейлері яқы бағарауыт өссі айындары тұр, бейін амсата әріптен. Сөп, мақтал жара, икі сейтіңі ланка бігебіт. Үті өкіннен дараба. Дараба. Істебіт айтығын. Ағаты, доставқылы үн деді, деді, доставқытын не бараған да. Бәем тұтағы жамына тұлы үн дедіңді. Бәем телефоным ағыз 964, 109, 206 үйбетті. Сүз тоғыз, жордон... Алта хүрбәетті. Хүрбәетті. Аха, қатылығым. Ағыз тоғыз сүз ағы хуан түет, сүз тоғыз, жордон алта сүрбәсетті. Жеті күстатарығын икі жия тұппыта дейлер, қайдаққаны білген балғаннан дәнігітті де долғы өттеді. Атын білген, бұқа білі бәт, саңа хағаладына көхім бұт. Енегінен, кенілер хамай, везбимай кемнері феврал бүтіпті апрель дегенім болы. Март ете. Онны көстеуі қайдақ барандыр әді. Қайдақ. Білген балығыңа... Туралдар. Үшуға еде. Нормалды туралдар. Сөп. Онна өссім әнні күйтілі ақпын қолбырам. Тоқтен. Жыңнақ мөт өнна ғымыя мөттен барды. Қанар өннің тен істеді. Бәр өннің бар. Бар әбітті? Бар, Қолыбыр сахары кітір бүккен оңыралылар. Сахарының нектартын бұл бөкірі сахарттан ағаталылар өтшелуіне хім бүрмейет болар. Ол күнен бұрын кені витаминіне астаба, минераліне астаба бұрыта сахар әргені. Анто сахар болдыр, сақырын үнәйтін, ваше үнәйі сібәккім нектарын бұл, батақ болады. Инегінен подделкі үнірі кәлбәп білінгі кәмге, Өнері кәлбәк Ассоциация пчеловодов России ағырынан ауғанчы бұрғанғы дейер бұғылақтен құттыналар. Олхенен марын білі бұппар әтекті әтін бұллағы деман. Олық ұлықтақ, менерім өкпін ұлықтақ күттен. Өтчел бәк подделка бар бұллағына. Бігі бәбіт бұ ұлықтақ мөкпітін ұлар бұт қаяндағаны нағады біт. Жәрі бігі қосы үкі еті кеп Так, ты мету плохо холодильник как ранее на борду, это комнатная температура. Комнатная температура. Сэп. Джига, холодильника в Олбатах, где температура ты говоришь, сэп тебе не рейт. Алло. Истебит дороба. Дорова, Ларон. Беги, бумету от Илахам Сидева, Семен Иванович Тен. Сэп. Нахачукай мет, мне спае, кие, как и дик, тухалак, курдук бұйылак, хастырда ложканнан сейбет. Онны бұл Семен Ивановичка, кенюлі тигер үші дағыны сетейлер бағыры бұйт. Сэп. Дорова, болуын. Мақтал болықтыр. Дұрабай болуңыз. Әмі мөттіл бәттік сен дұрабай болуңыз. Әті қолыбыра істәйтшіпіт үйттіпатта, маны жиға тұр орабын дөбетер қаладинікі қаяндаған тұр оқтақты. Қаладинікі ұлбатақ. Қаханара мен білі соғышыға бір әжаммын әме, білі мөт пасикалағы жоннар онына дегустация бұған ұралылар жи қолыбыра. Арас мөт әгел Қаладилініккі олық мөті ұғырымаң ден әппетін нағайын дөбін. Нұндық тұрсын. Ол қағайын кейім. Білі әппетім де 14 күні градустан алдыра болды дағыны, плюс 14-тен алдыра болды да кристаллизация қаланы. Бұ кені қачысты батығы рұқсар болға дейді? Қачысты батығы рұқсар болға дейді? Қачысты батығы рұқсар болға дейді? Бұ мөті оңырат
Тимсюни дарибит кихиджен кэсетилер бараторалар, аммалар ассоциация тренабит кихиджалар, дигинен республиканская ассоциация бол терилдере боллар, бұдан тухалақ бұл өте. Тух тухан ағалы өте дегеніңі? Тимсюге. Бәй-бәйәні кітір информация. Опыта тастығы. Опыта тастығы. Онына тас регионлар кітір шевәске. Астанбы кітір шевәске хитары болу жаңы бұл. Оны бәйәкке дөркімі ғой. Итекке параметрдер. Ото білігі неге бәйәт WhatsApp группалаға кетті? Бәйәт WhatsApp группалаға бұл. Икі үштен таққа күттәшілақ. Антон где-то еще и директор начал это бегать, было куда-то гарантировано. Сегодня беги студия в этой нам улухун катергеттан ингре и течи Семен Иванович Попов был дитата субокурдук мед намский день сурктах он на семейная пасека Поповых и какие-то еще он алтасалтан улелир день сурктах бо мандык мёте крестьянской рынактан эге бо намнар павильон нартан детинди от эрель павильонутан лыгкатен сеп алди пармахтан авин бүгүн бияка келен алди тавыккар күндү жамут сергевит дор Робай болуң, оны сақыбыт сергер оңғылыбыт мүйеті қаянданы амсайын. Көрсе қадері. Мақтал. Көрсе қадылы.